Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Комсомольски районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи, халӑх пурнӑҫӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи хастарсемпе район аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗ. Тукай ялӗнчи хуҫалӑхра 200 пуҫ ӗне тытмалли витене уҫрӗҫ. Михаил Игнатьев унта ҫавӑн пекех Урмаелте ҫӗклекен ача садне ҫитсе килчӗ. Районти тӗп сыватмӑш ӗҫченӗсемпе тата сипленме килнӗ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Кун пирки ыран эрне кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр, халӗ вара ытти хыпар пирки. Таможня тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи таможня управленийӗн ертӳҫипе Сергей Рыбкинпа сӳтсе яврӗ. Иртнӗ ҫулхи кӗркунне Атӑлҫири таможня ӗҫне электронлӑ майпа ӗҫлеттерсе янӑ. Ҫӗнӗлӗх ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртмалла. Чикӗ леш енне тавар турттарас ӗҫ хӑвӑрт та уҫҫӑн пурнӑҫланать. Пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлени те ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Вӑл пулӑшнипе электронлӑ документсене, таварсене электронлӑ декларацийӗсене регистрацилеҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи таможня управленийӗн ертӳҫи Сергей Рыбкин каланӑ тӑрӑх, ҫулсерен вӑтамран 1500 деклараци йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре усламҫӑсен шучӗ ӳснине палӑртмалла. Предприятисем аталанаҫҫӗ, тӗнчери заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ. Атӑлҫи тӗслӗхӗпе Уралпа Ҫурҫӗр Кавказри таможня та электронлӑ майпа ӗҫлеме пуҫланӑ. 2020-мӗш ҫул вӗҫне Раҫҫейре сакӑр электронлӑ таможня хута каймалла.